Bàwáa, mɔ jelemi na katɔtii lɛ̀ɛnyì kemo. Bɛ jika Yesu Kristu ɔ di ɔfɔn ì? Na bɛ jika ugbo ɔ yukun na lɛ̀laa lɛ ní na be die lɛɛlɔgɔ. Bɔ di bo bɔ tɛ́ɛn yaà bɔ si kuu ɔ kun ɔmɛ ní kemo kalɛ Yesu wi die ŋwa ɔ yukun wi ba vin. Bɔ tɛ́ɛn yaà bo ba vin kalɛ Yesu ɔ bla ŋwa a kɔlà kun ŋwa a làbɔ tina. Nu bɔ tan bɔ mɛ ní kemo kaduɛ na si enu kɔkunkɔdi ni na ebimi esi kakunkɛ kanyɔdi. Bɔ tan budedi Yesu Kristu bɔwɔ. Bawɔ Yesu na Bethlehem kalɔ lɛlɔ. Katɔti usekenyi. Ute Mary ka ɔlɔwɔ ubi na balɔn lɛnyi Yesu Kristu na àwọn mabla ɔfɔni uti utebu. Linyese lɛmɔ libo libe bon kemo na bawɔ Yesu na ba fonu lɛ yo kemo. Katɔti ɔyɔka udie ɔtinabu na buboku lɛlɔ kalɔ. Bɔtan bunyɔdi. Yesu uti ntu nwini ntɛ. Limei lɛdini Mary ɔsia Yesu kɔnu ka ubetin utesi limei lɛdi kadikɔ. Uwi ɔnina beseni ntu bɔyina benye be le tete betsubamɛ bubasa na Mary utatɛmiku Yesu. Yesu ɔsuma ɔnini biwi etubi akun amɔ ntu naboyi. Uwi ɔnina bewi ntu egbi akun amɛ kemo ba wɔlɔni. Yesu ɔsuma ɔnini bisekalɔ na bita atsamu tete ma na batani na bani banu na banu ka bɔ diabutru bukuku di bɔnyi bani baba vi. Ɔkun ɔtɛdi Yesu utemi ute Nicodemus. Nicodemus ɔdi ɔtenane na bɔkpa bɔdikemu na ugbo Yesu kudɔ usin ka ɔtina wọn ala ɔsiku katɔtilɛlɔ. Nina Yesu ɔnu ni ɔsun ka ɔlɛ kabasoba wɔ utsuli ubi ɔmɔ nɛnɔ. Sini lɛnini wòle kena katɔti kudɔ busin. Demos ɔsu ɔnini dena ami ɔnana ɔyina nɛlɛlili nɛyin basɔ medo mia ɔwɔni kafɔ na wa wɔmi lɛnɔ. Yesu onyola tɛmita siku ɔlɔna lɛlɔ bɔwɔ na ɔtɛmita siku kɔyukemu bɔwɔ. Ɔnini utsuli ɔdubɔnu katɔti si ɔsɔ bawɔn kunyɔdi. Bɔtambunedi ɔlɔ ɔnuni ɔdi ɔlɛ akɔnkɔ na Yesu anumi. Ɔlɔ ɔdini ɔdi ugbo ubalɛ akɔnkɔ na Yesu anumi. Ɔsun ɔnini buimia obidi na kalɛ na olekpi. Ɔsun ɔnini fɔmidi kani na fa obidi wakɛ nkpa. Uwi ɔnina ɔlɔ ɔdini ɔmɛ ŋuni usa kadoleni. Wọn ɔlɔblani ubasiakun olu ɔsun ka wọn obidi ɔkɛ ɛlɔbɔbui. Bɔtan bɔlɔndi oleni ɔmɔ oli ntu ubun ɔmɔ kɔtu. Limeyi lɛ dini Yesu usein ubun ɔnina ntubu wion kemomɔ kɔtu. Na ɔsiaku ɔnana ɔnina ɔbubu uwi imɔ akwa avla tɛ maani. Yesu uye ɔnana ɔmɛ ni ɔnini anana ayɔka akɛ ɛlɔbɔbui ɔnana ɔmɛ ni ɔni ɛyin. Na utsuli biala ubomi ɔnina si katɔ ɔtun uba kunku ntubɔmɛ na wadami watsaŋ kemo. Yesu ɔsun ɔnini ta neti fa lɛtala neti sikaduli. Kunwini ɔnana ɔmɔ ɔkɛ ɛlɔbɔbui. Bɔtan bɔkundi. Yesu ute ntsuli mpimu ɛlɔn adila. Limeyi lɛ dini Yesu ɔtsa ketele kemo ɔbla katɔti kabla na bɛtsuli pii bebon kudɔn na uwiɔyina useyi uduni ŋua bataya ni basun ka Yesu yan bɛtsuli bamɛ bete se kaduli ɔsika lɛla. A di la byɛlɛ e boma na ba di Yesu ɔsugɔ ba te yɛnɛ kani ami bɛ wia a di la bi tema na ba di. Bata yɛnɛ ba mɔ ba sun kan lala byɛlɛ li bomɛ na bue tema na ba di na ɔnana bili suɛ ɔmɛ ina bodobodo ɛtɛ ko lɛna bili suɛ lɛ di kani. Yesu ɔsuma ɔnini etsili ba mɔ fui basɔ bɛ le kalɔ na ɔfɔn bodobodo ku lɛna lɛmɛ na ɔdza katɔti enuni use ku kalɔ ɔfɛ tetema na ba di ba di na be mo na ɔni nɔ ɔsɔ ubu uwi kalɔ. Yesu udio ɔtina ka ugbo ɔyikun na lɛla biɛla lɛlɔ. Bɔtã ma tɛdi Yesu use na ntu anumi. Wi ɔnina Yesu ute betsulibamɛ adila ɔwɔlɔ ni. Ɔsu ŋuna pate yaneka bata atɔn anumi. Na uwi na beli ntu anumi na be salani. Banu ka utsuli ɔdi ɔkɛ ntu anumi ɔsi ɔlubo. Lifu lɛdama ɔsi ka bakali ka okpine nɔdi. Uwi ɔmɔ kemo kanini na ɔfɛfɛ useko kalɔ ukpo momomo na bɔ ya bube duo bate ya ne bamɛ kemo na Yesu ɔtɛmi kuma ɔnini bita ya ami bia ɔfɔni nimɔ. Yesu ɔgbin ɔnumɛni ɔdi. Ilɛ dini Yesu kuma bata ya ne basiaku ɔnumɛni ɔdi. Na wọn bata ya ne be yewu banini ɔfɔni ɔnamɔyin na anumia bue ɔmɛni wọn alikpidi ɔsu ugbo lɛni utoŋ. Yesu ɔsuma ɔnini owo ini likpidi lɛyin na ɔbla ɔsun na katɔti ɔyɔka ɔtsa wọn lɛnyi kubiti ɔsiakun lɛlɔ ɔsun. Yesu ɔŋu lɛti na ɔmini ɔdi ususu ɔnana ɔmɛ anumi na ɔsun ɔnini tese ketukemo na atafɔ ɔnana ɔmɛ unu nɔblalɛni na ɔfɔni usekukalɔ ɔnu. Bɔtã lalewu di Yesu ɔlɔ Lazarus ɔlɛku kekpinekemo. Lazarus ɔdi Yesu ɔkpana. Lazarus ubu ugbe uwi ɔnina Yesu ɔtsa kalɔkanyi lɛlɔ na kadzu. Na Yesu unu Lazarus kukpi kɔkuni ugbo bana kaduli imɔ na ɔni udeyi kafetɔ kamo na ɔvamomomo ɔlɔ Lazarus ɔyin Lazarus vilɛ kekpini kemo. Àwọn sun Yesu ɔvamomomo na kafetɔ kamo anumi na Lazarus ɔvi ɔlɛ kekpini kemo na adukpi enyimi Lazarus lɛlɔ fui na Yesu uboma ɔdaka bafɛnimi adukpi amɔ bedie Lazarus lɛlɔ. Yesu ugbo ɔyuku na kukpi lɛlɔ na lɛla biala lise kpɛtɛkpɛtɛ lite Yesu. Bɔtã le vu Yesu ukpi na udzi lɛlɔ. Yesu Kristo ukpi ute bua ekpidi. Lime ilɛtɛ dini ɔta ɔlɛ kekpini. Owi ɔnina ube kpini be boŋ na ba baŋ lɛlakpi lidulidu na ba kana ba mana udzi lɛlɔ. Yesu Kristo ukpi na ubeti bua ekpidi fui kalɛ na ba lɔbu katɔti bebi. Yesu ku Mary benye kafietɔ kamɔ kenye. Ɔtanta ɔ tututuni Mary Magdalene ɔta na usein kafietɔ kenye imɔ utanu si Yesu ukpini ɔmua ɔtsa. Ubasiaku katɔ ɔtun inyo na kafietɔ kamɔ kenye na basunka Yesu ɔtɔlɔmɛni na oli nkpa. Yesu udielɔlɔ ɔtina Mary Magdalene na ɔsunka tese natasu Peter kubata ni bakadi ka ɛsɔ ili nkpa. Bɔtã le vu unyɔ. Yesu udielelɔ ɔtena ŋuna bakpana. Owi ɔnina Yesu u kui kamani na ɔtani ŋua bateya ne basɔ be ŋuni bese ketu bese ba tsa bala le da na Yesu ubedielelɔ ɔtinama na imo. Yesu ubatinama kan be fumi bala le da lɛmɔ ba tsa ketu dɔmɛni na babla na be die lɛ na bɔyina batakina bala ŋua bumumu bɔni budie imo na banuka e utsuliɔmɛdi bua ɔfɔni ɔmɔ. Yesu udie lɛna lɛmɛlɛdi na ufin na bana fɛfui badi basala. Bɔtã le vun ɛtɛdi Yesu nyɔ tena ntsuli nyɔ ala. Ɔnina Yesu ukpi na ɔtã imɔni ŋua bakpana nyɔ badi bese lɛgbã besa lɛ kpakɔlɔ lɛdi na bakɛ ba tɛmi Yesu kukpi kuŋua bɔtã lɛlɔ kɔtɛ. Na bala bɔtɛmi bɔmɔ kemoni Yesu ubasi akuma na ŋunɔ ubebu kuma lɛlɔ na bakɛ ba tɛmi na su batanu batati ka aŋu Yesu imɔ. Yesu ubedie kalɔ ɔtɛnama na ɔsuma ka ɔlɛ ka ɔga ɔmɔ ukpi na ɔta sini lɛ nini batsuli bala kina katɔti kudɔ busie. Ɔnina beedu bala kaduli ni na Yesu ɔyɔka ugbo ɔvin aŋu na ba sun ka ɔwo kadikasa aŋu bo ba tsabula kudɔ na limei lɛ madini asɔ eti si anumi. Ɔnina bele kalɔ ba ta adini Yesu uti adilamɛni na ɔdza katɔti enu imɔ kani na banu batika ɔnana ɔmɛ ɔdi bua ɔfɔni na Yesu ɔyi ɔtsa imɔ. Wọ́n sún ama lẹ́nà bá tọrọ bẹ́sẹ̀ Jerusalem na bẹ́sẹ̀ bàtà tẹ́mi kú balabakpana bataya ní bakladi kú bafɔta di ní bamamadi báyìí na batsamo ká sɔsɔ ní Yesu olèǹgbà. Bɔtã le vu ŋnedi ubi ɔnina ɔtsa bakplaku akɔ. Uwi ɔdini Yesu ɔtɛmi kɔtɛkɔdi ɔsiku ɔnanabi ɔnina utese kɔtu utete ɔti na use ɔti anumi na ɔsunka uti wa ala bɔdi kakɛ uti tɔn na ŋu utese uta bla wa lingba. Wa ɔti utani te ninekun ule ana ameni na uti wa kakɛ ɔdi uti tɔn ɔnamu ɔmɛ uti wa alamɛni na ɔtrɔ use kalɔ kayina kadzun na utadi emini kun wa alamɛni fui. Uwi ɔnina lamɛni asani ɔtɔlɔ use bakpla kɔ akɔ use nyɔ bla kala bla. Banu abi anina ɔtsa bakpla ko akɔmɔ ugbo awɔsu ubabla kasusu limeliwi ɔni mia ɔti kesi ni adilapi atsanalɛdini miɔsuna nɔ tsamɛ nte ba abiamidu na ɔtɔlɔ use ŋɔ tikuɖɔ na utale ŋɔ akɔnkɔ ɔsunkani o ɔba likpidi na ŋɔ anumi. Uti ŋua likpidi uni use na ɔfɔŋ ɔtsa ŋua bebi akɔ. Bɔtã le vun ɛlɔdi obi ɔnina ɔyi mɔ ugbo kaduli. Yi mɔ ɔta na usala kaduli na useku kalɔ ɔkalika ɔti olafɔŋ kuŋua kayi fui. Owi ɔnina ɔti ɔnu ka ɔsi ɔdugboni ɔta ku lɛlɔ yɔ na ubasakun na utiŋ utsonku kaduli na utatu utadi limeyi libeni uti uteŋ. Ɔti ɔlɔ ŋua bakuna ka babadi na banikun na bakɛlɛ lɔyɔ ɔsika ŋua obidi ɔmɛ ɔyi na ɔfɛ nini ɔsɔ ɔnu lɛnumi. Bɔtã le vu ɛkundi ɔlakɛni ɔdi udie ŋua ala keyi. Yesu ɔtɛmi ɔsiku ɔnana ɔlakɛni ɔdi lɛlɔ ɔnini ɔnana ɔlakɛni ɔmɛni limeyi lɛdini uba ɛtɛmi ka o ala anina nɛkɛ mɛ emumogeyin na kesikani na musenyani ese blisiɛ awɔsu mafɛn na lɛtu ubendi na lɛkɛn katsakɔ. Katɔti ubasun limeliwi ɔnini. Ɔdɔlɔ di ala emene fui na akɛmɛ ni si ebo ebe kpini ɔma na abadanya ese. Yesu ɔsùn ɔnini kputabla bua lɛlɔkɛ na kalɔ lɛlɔmɛ lɛpipɛ bɔbla ɔdi buse na katɔ kesikani na lɛla kpibiala lakinau bubele. Kputawia ala butese bua lɛlɔ butadza bɔbla ala bute bawabani na ɔmɛni kemoni katɔti webi bu awiɛ. Bɔta levuma tɛdi ala ovele ne ɔmɔ ku ɔla akɛni ɔmɔ. Lime ilɛ dini Yesu ɔtɛmi ɔsiku ɔla kɛni ɔdi ɔnina ɔwabani ɔdi uli wa kayakun uwi ndi uwi ɔnina utabaun lɛgbuni kudi wa kpakramakanyi na ɔyaun besi tatatsaun lefu. Inaka uchili ɔmɛni ɔdi ɔwabani na ugbo lɛla lɛdini wọn kasusu kata fi kata lɛ katɔti lɛ lɔ àwọn so wíọ́ iná ògbógbé kpini use katɔ na katɔti kodɔ. Ọ̀la kẹ́ni ọmọ ọ̀nà ògbógbé kpi na kàwọn ọ̀ọ́jì katɔti ọ̀nsúni àwọn ugbe se òjakemu. Ọ̀wabani ọmẹ ugbe se uli Abraham kafona na ọlakẹni ọmẹ ọcha ojakemu na lẹlọ lẹtwiun na onwini ọnụ ka ọwabani ọmẹ uli ọdì lẹlọyọ àwọn sún oyè ká bàtẹ ọwabani ọmọkú fún na oti lẹnumi ọcha ntukemo ní tí bá sáwọn onyemi lẹlọ. Kayawi kamẹni si aba lẹgbuni yéèlì pirini katọti ọjì na ọlụbetọ unakọ ọdịbịala lẹifọla. Bọta le vuma nedi ọkpana ọnịna onye kayakun kama. Ilẹdini Yesu ọtẹmi ọsìkú ọnana ọdì ọnịna kẹ bafọ usenten na ka lẹlalẹdili bohun ọtọn wetemaba di ọnsuni usen na utalọ nwa ọkpana ka utun lẹlalẹdi utetema. Ọnana ọmẹ onweni na ọsụ nwa ọkpana ọmẹ ọni tee kama amiku mia bebi bọọtẹn na asọ enwini egbo sikadikeje na abafọn na nwa ọkpana ọmẹ utenwini ụtatọlọ ọkahọ unye kayakun kama ọmọ na unye ọfẹmi nwa kayakun lẹlọ uteduka nwa ọkpana ọmẹ ọta na uteun. Yesu ọsugbo ọnini kpuse anumi na kputeye taasi kunkudo ọkẹnku gba katọ bọkpali na weti gbalela iyedi ẹmọ wetiwetegbu. Bọta levula lewundi ntsulinyɔ benye ba kpali katɔ na katɔti kaduli. Meyilɛ dini Yesu ɔtɛmi ɔsiku banana inyɔ banina besi katɔti kesi ba kpali katɔ. Na ɔnini ɔnana ude dini usekalɔ ɔkpali katɔti na ɔsukani katɔti anuka ami isesin na naabla likpidilɛmɛni na naabla likpidilɛmɛni na usekalɔ ɔtlaku lɛlɔ katɔ. Utsuli unyɔdi ɔmɔ udo nwa lɛlɔ kemo na ɔlɛ akɔnkɔ na unyu vele katɔti likpidi buti ta atsiɛ ɔsi ka ɔnu nwa lɛlɔ kemo ɔti ka ikpidi ɔblani ɔdi. Ntsuli nyɔbamɛ kemo ɔmɛ di na afɔta di ka katɔti wenu nwa bɔkpaliwo. Yesu ɔsubu ɔnini buboku lɛlɔ kalɔ na katɔti wa talakobo katɔ ɔsu. Kɔtɛ kɔdi kɔmamadi ka ɔnana ɔdi nese nwa kemo na use ɔdza ebi. Ebi amɔ adi ewi ulu lɛlɔ na. Basɛn balabadi. Ebi amɔ adi lɛnɔ ewi atabi ɛlɔ na atakana bɔkɔɛ. Ebi atɛdi amɔ lɛnɔ ewi iyu akɔ na ubakɔɛ na uwi ɔina ɔlɛlilini iyu amɔ ibatun na utakana kɔtɛ bɔbla. E unedi ebi enedi amɔnɔ ebewi kalɔ kabuni kamɔ lɛlɔ na akɔɛ na ablakɔtɛ gen. Binu litemilɛmɛni kalɔ. Bɔtã le vu avã ŋuidi. Le gbalẽmɛni kalɔ budie. Ebi anina ewi ulu lɛlɔ ni. Anya ni betsuliba nina benu katɔti litemi na bebule ŋbɔfɔn. Na ebi anina ewi atabi lɛlɔ ni. Anya ni betsuliba nina benu katɔti litemi na ba fɔn uwi kukuli na bata down bese ilokuntɛ. Ebi anina ewi iyu akɔmɔ ni betsuliba nina ba fɔn katɔti litemi na bese kalɔ ba lɛlili na bala bɔfɔta dikemo na ka kayawi bunyimi kunwa etemla lidulidun ebo amanama ɔnsuni babada bɔfɔta dibɔmɛ bɔ anyunu na liku liluku ntɛ. Ebi anina ewi kalɔ kabuni lɛlɔ ni betsuliba nina benu litemi buni lɛmɔ na betini batsa kalabla kemo na benye na bala alakpi lidulidu lɛlɛlɛ siakuma fui kenye wetedu ka Yesu wasɔ webo. Akpa ame ni kemo ɔmɛ di na fa bɔfɔ ta di bɔtsa. Bɔtã ava inyɔdi. Kebunko kaina bete ɔnana ɔyina ŋwalɛlɔ ɔfɔn alebi. Yesu ɔsɔ ɔtɛmi ka ɔnana ɔdi neti ala ka usa ɔma ɔdi kemo na iluku ntɛni beyu bata sakun na ulu na befiew na bebon na bapela beton alebi na befie ŋwa ala fui bafɔn. Utsuli ɔnina ɔkpa katɔti ebo ba saku ɔnana ɔnina alebi bebon na alebi eyi ŋwa ɛlɔmɛn na ubowɔ vin utakpeteŋ na utsuli unyɔdi ɔnina oboba vimɔ na ɔnu ɔnana biɔmɛ aŋukun baadi lɛ la bia la kɔna bia ko boma ntɛn na ɔnana ɔmɛ uti ŋwa ala use na ɔsia ɔnana biɔmɛ ale biamɛ fi kuvo na ɔnu lɛ lɔkadoɛ ɔsika bɔyɔ mu. Yesu ɔni buta bla lɛfɔndia lɛmɛni dun tete lɛlɔ ɔsika ɔmidubɔ bla kemo na bɔyɔ bubobu ntɛ na bɔyɔ motele bɔyɔ fi kenye. Bɔtã ava ɛtɛdi kaduli ɔlati ɔmɔ owini ugbo kaduli. Kaduli ɔlati ɔmɛ ubatɔlɔ ose kalɔ ka madi kadilɛlɔ na ɔda ŋua kaduli kuŋua alafui ɔtsa ŋua kaduli banone bamɔ akɔkɔ na uta suma limei lɛyin na wasɔ weŋuni webo na ubada ɔlɛ limei lɛyin na bala anu asia tu ɔsugbɔ ɛni bɔkiki lɛlɔ owi ŋdi owi ɔsika ɔkanana ɔda ɔlɛ owi ɔnina bɔdzi buse. Afɔ Yesu Kristo anyi fa ɔfɔne kofa odieni si owoni awunasu ala ameni siakomi kama. Kristo ntsika efɔlɛ tsan kemo ka ikpidi ɔblani nanidi. Fɔmidie mia likpidi kemo na etimi abla fɔdi. Tifa kɔyi kede ba tsɛmi kayi kemo na nebla fa odieni ku bena ɛlɔ ɔnuni. Mɔdza enu ɔsika afɔmi. Ni na asɔmɛ kamani Yesu uba kɛkɛlɛ kɔ na fa kayi kemo. Àwọn sun wia bɔkpa bɔbuni kemo neti lɛlɔ amana na akuma bia ta kpa ta sala. Bɔtan avant unedi. Zacchaeus ɔkɔ use kujeleli. Zacchaeus ni ɔdi ɔlakane ubeni na ɔsɔn ɔfɔku yi na ɔsisi betsuli pii na uwi ɔni na unu ka Yesu ɔsi ɔlubavin imɔni ukeli usi na uta kɔkudzi na ɔsu ɔnini ɔmui amelɛnɔ ɔlɛka litilɛnumi lɛnu Yesu ɔdi utsuli uklukuidi àwọn sún na ukeli uti utakɔkudzi kalena si Yesu ɔsi ɔvi imɔni wakana wanu kulɛnumi. Uwi ɔnina Yesu utedu kudzikɔni kalɔna Zacchaeus ɔkɔ ɔtsawu lili imɔni. Yesu ɔtraku anumi ɔnu Zacchaeus na ɔsun ɔnini Zacchaeus yu kalɔ na fa kaduli na nu le ɔmui. Ubabla Zacchaeus kalɛ kadi kana na Yesu ɔsun ka ɔyu na nwa kaduli na wele ɔmui imɔni ukeli si ɔyu na ugbeti Yesu usunku nwa kaduli na uta di limeyi beni ku Yesu. Zacchaeus usekenye na ɔsu na Yesu anumi ka ɔsisi utsuli ɔdi ubavini ɔsɔ ɔlɔfɔn kayu kunyɔ kunyɔ na si utsedi nɔ ɔfiɔn lɛnɔni àwọn lɛnɔ wadawedie ŋuna kayi kemo. Yesu ɔsun ɔnini ɔmuini ŋgbabɔfɔn gbogbo kaduli kamɛni kemo. Utsuli biala neti lɛlɔ ete Yesu ni Yesu ugbo tebele ŋu kayi kemo na olekun. Ɔwọn lɔdi lɛnɔ lɛlɛlɛyin na ateya asiku ɔkun kede ɔmɛni kemo katɔti oyɔ ayɛ gɛyin ɔsialɛni.